The journey to find Malom wasn't easy. We had to wind through narrow paths and unfamiliar corners. Make it take we go. Eh? Finally, finally, we can reach. Yevado. Hey, auntie, they look young, look now. 30 years. Wow, strong, strong. We met Malom's auntie, Auntie Doris. Doris, if you like. Malom was so excited to have his new football boot and soccer ball. Oh, it's me, my boy. Ale, ale. No, no. If you know, so Almost, almost 1 mile, lo. Ne zolo. Ne kofi be me there already. Me call that there. I am in the platform. G. Fo kofi blema se. Fo kofi. Airplay afɔkpa. Na yiwa. Ne ne me yi o mi akɔe na eh eh mi akɔe. Ne lo ɖe dzia. Wow. Dzidan ma tɔgbɔ dzidan ma lɔ. He struggled a bit to put on the soccer boots because he's been walking barefooted for so long. Malɔ mia miatɔ kɔ bubu vɛ na wɛ miayi miagblɔ be lolo me lolo. Eh? Eloloa? Lẹ́dí ẹnu abẹ́yà. Ɛwɔ ankɔ de. Doris Thank you. Ameja. Doris Ameja. Tɔ ame ka ne nye na Malom? Nye ƒe nephew nye Mawulɔ. Oh, okay. Enɔ de fi ne nɔ le. Ele Togo. Togo ah, ye tɔ de. Etɔ tsɛ le fi mi. Ta me gbɔ le le fi. Eƒe grandpa kple eƒe grandma. Ta Malom de ame ka ƒomevi wònye? O enya ame ke ne ele nane wɔ enɔna serious. E mekpee ŋu tsɛ o. Mekpee Ɛhɛn ŋu. enɔna bold. Ye exɔ evi nɔviawoe la alo xɔlɔ̃woe. Nɔviawoe yɔ. Oh, ele woe nye eƒe Ame ya yome Mawulɔ dzɔ dzɔ ɖa. Ah, ankɔ de. Eya no ƒome gblɔ. Sefa kɔ. Ta Malom, ta fifie bɔl va ɖo ɖe nyaka le asiwò na gblɔ na efo Kofi. Thank you. Fo Kofi na gblɔ be thank you a. Leke na gblɔ thank you le eƒe gbe me? Momia. Thank you le eƒe gbe me nye ma ni la. Akpe. Ne wɔna ɖevi nyuie le aƒe ma. Malom. Ene do eyina. Ok, ne do eyina. Eh, kaka nanewo ne le gblɔe na reject ne. Malom nu ka ta wòdzɔna si gbe? Ake fifie be míekɔ afɔkpa kple bɔl eve afɔ Kofi do nu ya ɖa na be na nate kple ɖevi nyuie wɔ ɖe. Keke woame adre woame nene ne di be akɔ ƒo bɔl. Eva ame etɔ̃. Woame etɔ̃. Ok, ne ye woame nene nakɔ zɔ kɔ srɔ̃ nu. Tieta. Ndibe mazu player. Di be azu player. Player ka? Mbappe. Mbappe. Kpɔe ko abe Mbappe nye ma ɖaa. Tɔ aƒa na dzinya ɖe ne fifie ma kpɔ. Ok. Mbappe, mele kuku me di be mazu player. Taba fiam bɔl ƒoƒo. Iba fia bɔl ƒoƒo. Ok, wo ŋutɔ agbea ma ne ke ne di be anya menya ame ɖe na awɔe na wo. Wo ŋutɔ woƒe veviedodo. Ne le nya sea? Nya ka me gblɔ? Bebe ɖe agbea mea megaɖo ŋu ɖe ame ɖe ŋu be ne va wɔe na yi o. Wo ŋutɔ woƒe veviedodo. Nya ka me gblɔ? Gblẽ ne nya ka Magatse ame ɖeke. Mba wɔ na mo. Ye ŋutɔ ma wɔ la nu nu. Aɖoɖo nu tututu. Nya ka me gblɔ? Wotsi gblẽ ma se. Mele. Ɛhɛn. Nye ŋutɔ ɖe. Ame dodo me ɖe. Magaɖo ŋu ɖe amewo ŋu. Ya tɔtsi ɖevi ɖe ebe ɖe megaɖo ŋu ɖe ame bubu ŋu be ne va wɔe na ye o. Wo ŋutɔ woƒe agbagbadzedze. Excuse me. Ekuya. Wo ŋutɔe na gblɔ be midzo la. Mega na ame ɖeke ne gblɔ midzo la na wɔe. Esia ta ne le ŋutɔ ne le midzo la gblɔ midzo la midzo la midzo la. Ga ɖe megbea na va vivi na ame bubu ame bubu hã woate kpli eyɔ kpli wɔe be nu ka. Midzo la. Yeah, nice. Okay. Akpelo ta na na do ŋugbe be ma na wɔ ɖevi nyuie ɖe. Na ƒo bɔl le ŋkeke woame nene. Ŋkeke ame etɔ̃. Ŋkeke woame etɔ̃. Ah, ok. Ŋkeke woame nene ne di be ne ƒo bɔl le? Ŋkeke woame eve. Ŋkeke woame eve. Ok. Ɖeke ne susu tso ŋu? Nenɔnɔ ɖe dzia? Hɛn. Position ka ne ƒona? Number ka ne ƒona? Number 5. Number 5. Number 5 tse dɔ wɔ. Ekple ame ɖe gbɔ va yi. Wo be yeava do fe. Woƒo bɔl da ɖe ŋgɔgbe number 5 ma bu do aƒo bɔl de me. Akɔ deme na do fe na ɖokui alo na ƒoe? Ma ma ƒoe de me. Na ƒoe de. Tsale ƒoe de me, ƒoe de me, ƒoe de me. Gake fifia ŋkuʋuʋu tsi le vava. Five wo megale ƒo de me si gbɔ. Eh, ne le bɔl le kpɔ nanɔ kpɔ nyuie ɖe fifia passes hã bɔl le va ko na ƒoe de me o. Eme eme fia coach miaƒe coach wo ŋkɔ ɖe. Malik. Malik, Malik enye miaƒe coach. Eya nɔ gbɔgblɔm be mi no ƒo de me. Malik mele agbagba dze o. Edze be miaɖo li Malik. Malik, you are fired. Hey, guess what? Heart of Lions enye bɔl ƒo association ball football club gã aɖe le Kpando. Ye wotso kpɔ wɛ, wotso be woaƒle afɔkpa vɛ na wɛ. Allah, Allah. Alo mesi me gblɔ leke me gblɔ ne. Allah, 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 Allah. Eme ma ƒo bɔl o. Ame ɖewo wole paa ne yi wo mena wɔ ese lé o. Ta fifia fifia wotsi ne kpɔtɔ wɔ zɔn. Ok, ta eme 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 paa le mia team me ma ƒo bɔl o. Bɔl ya wofɔ ma ke o. Sefa kɔ. Sefa kɔ ɖe. Ah, ok. It still be that. Sefa kɔ. Wobe bɔl me le ƒo gbɔ lɔ. Ta fifia mia do baba yi na mi miawoe va o nyo. Emegbe na na se ŋkume na srɔ̃ nu na bɔ ɖevi nyɔe mele sese le gbɔme pete be menɔ aƒe mɔ wobe menɔ kpɔmɔ mado peki gbe wobe menɔ kpɔmɔ ta nanɔ nanɔ kpɔme no dɔdɔ na ne sista ŋkɔ ɖe ne sista Doris dɔwɔe na yi makɔ bɔl ɖe asi ayi o mexɔe se be medi be akɔe na sefa akɔ tsi ni kpe ni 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 kpɔ ni kpɔ bɔl dzi na nakɔe nɛ. Hey, Charlie, Sefa call then Maolone seem to have some big issue. Okay, ta like Sefa call ope sister Chichi out and abui next year. Enya gblɔ me ne se. Kpɔ ŋkume na bu Sefa call next year. Aha. Sefa call chi na agbɔdzidri anyi vi ɖe next year. Ta Mijola. Nice. Hey yo devana, me say na yo yo hade. Me ya, me hu na wodeka. Ame wo san le fume, tanene kware na na vi. Labe, agbenye nu gade lo.